Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Baadiŋ Gambiyankoolu, moo wo moo be n jiibee kaŋ doroŋ, ali niŋ ali baadimmaa lem, Sirifo Sonko, AKA Bayo Sonko, ali niŋ wo le be jaŋ bii fanaŋ, komeŋ n ŋa a commencer le ɲaameŋ, the untold story. Kuu meŋ ye a loŋ ko a ɲanta ka fo, a maŋ fo. N be wo le kiliŋ kiliŋ fo la ali ye. Kunuŋ suutoo n na episode 1 ke. Bii n ko n batu n na episode 2 dii ali la. Komeŋ n ŋa a fo ɲaameŋ, ɲiŋ mu programoo le ti, programoo meŋ ye a loŋ ko a te kaŋ na mee la. But m naa naŋ doroŋ, every single program, n be key point kiliŋ sika la, n be wo dii la ali la, puru i be a je la ko, moo wo moo, hadamadiŋo wo hadamadiŋo si wo point ɲiŋ taa ye a miira baake. N na bii diyaamoo mu meŋ ti, wo le mu ɲiŋ ti ko, i ko ali ye ko, ali ye ali la, ok, karte fayoo keta. Kabiriŋ karte fayoo keta, doo ko ate winta karte fayoo la, doo ko a maŋ win karte fayoo la. Ok, doo ko muŋ ne ye a tinna a maŋ win karte fayoo la, wo daliiloolu be m bulu le, muŋ ne ye a tinna a maŋ win karte fayoo la. Saayiŋ, i ko, niŋ i ko moo maŋ win karte fayoo la, i ko i ɲanta a maarii ɲiŋ samba la dulaa le to, dulaa meŋ ye a loŋ ko a ɲanta ka seneyaa wo le to. Wo le ye a tinna, i ye wo dulaa ɲiŋ loo, i ye wo dulaa ɲiŋ, i ye a make sure, a dulaa ɲiŋ ɲanta ka moo nankamoo meŋ soto, wo dulaa ɲiŋ ye wo moo nankamoo ɲiŋ soto le. Saayiŋ, kabiriŋ jeeroo keta ko karte fayoo maŋ taa kuu ke, saayiŋ n naata naa ka n na miiroo sika, n naata naa kuwo meŋ ye a loŋ ko, n ŋa a je ko kuwo meŋ ye a loŋ ko wo le keta, n ŋa a bee sika, n ŋa a samba wo dulaa ɲiŋ to, dulaa meŋ ye a loŋ ko kacaa ɲiŋ ɲanta ke la wo le to, wo tooɲaa ɲiŋ ɲanta sabati la wo le to. N taata n siita tooɲaa ɲiŋ fo dulaa to, fo tooɲaa fo ɲiŋ, a diyaamoo ɲiŋ, a starta. Tooɲaa fo dulaa ɲiŋ to, n bee taata wo le to. Kabiriŋ n bee taata tooɲaa fo dulaa ɲiŋ to, n futata jee, diyaamoo starta. Kabiriŋ diyaamoo ɲiŋ starta, i naata naa muŋ ne ke saayiŋ? Doolu naata, doolu ko hani ɲiŋ diyaamoo ɲiŋ maŋ ɲaŋ na ke la. Doolu ko ɲiŋ diyaamoo ɲiŋ a maŋ ɲaŋ na ke la. I ko kaatu niŋ i ye a je ko ɲiŋ diyaamoo ɲiŋ maŋ ɲaŋ na ke la, i ye meŋ samba naŋ jaŋ, ɲiŋ mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko moo maŋ ɲaŋ na ka wo samba naŋ ɲiŋ diyaamu dulaa to. Moo maŋ semboo soto puru ka ɲiŋ samba naŋ ɲiŋ diyaamu dulaa to, wo le mu presidentoo ti. I ko moo maŋ semboo soto puru ka presidentoo samba naŋ diyaamu dulaa to. Diyaamu dulaa meŋ ye a loŋ ko karte fayoo le suuɲaata. Wo doolu ko karte fayoo maŋ taa kuu ke. Bari karte fayoo ɲiŋ, presidentoo ye a daa ke wo karte fayoo ɲiŋ to le. Saayiŋ, i ye presidentoo samba dulaa to, dulaa meŋ ye a loŋ ko saayiŋ tooɲaa ɲiŋ ɲanta sabati la wo le to. I ko hani, i ko presidentoo gaɲeta le, saayiŋ moo maŋ ɲaŋ na ka presidentoo samba dulaa to, dulaa meŋ ye a loŋ ko diyaamoo ɲiŋ ɲanta ke la jee le. N ko hani, ali la wo kumoo ɲiŋ wo maŋ sabati. I ko saayiŋ haa, tooɲaa la wo kumoo ɲiŋ maŋ sabati. Tooɲaa lem, moo te presidentoo samba la noo diyaamu dulaa to. Wala diyaamulaa ɲiŋ wo ko, haa, ali la wo kumakaŋo ɲiŋ, wo mu kumakaŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a maŋ sabati. Presidentoo, moo si a samba noo naŋ ɲiŋ diyaamu dulaa to le. Kabiriŋ wo keta, i ye feeroolu siti. I ko haa, ok, saayiŋ n be soŋ na le, haa, presidentoo, moo si a samba noo jaŋ ne. Bari saayiŋ n be muŋ feere le ke la ka a je ko ɲiŋ diyaamoo ɲiŋ a kana tenteŋ? N be muŋ feere le ke la ɲiŋ diyaamoo ɲiŋ kana tenteŋ? I ye feeroolu siti, kabiriŋ i ye feeroolu siti, feeroolu ɲinnu, i ye a je ko feeroolu ɲinnu mu feeroolu le ti, mennu ye a siti, wolu ye feeroo meŋ siti, wo feeroo ɲiŋ maŋ tambi noo. Doo ko i ye ko, n be ali maakoyi la ka a je ko ali ye feeroo meŋ siti, feeroo ɲiŋ be tambi la le. N be daŋ na wo le to. Ok, n be daŋ na wo dulaa le to. Saayiŋ mennu ye a loŋ ko wolu le ye a samba naŋ, wolu le ko puru tooɲaa ɲiŋ ye sabati. I ko wolu ye ko, saayiŋ ali la tooɲaa kitaaboo ɲiŋ, ali ko daliiloo meŋ ye a tinna, atolu ko daliiloo meŋ ye a tinna ɲiŋ kuwo ɲiŋ ɲanta ka diyaamu, ali wo daliiloo ɲiŋ samba naŋ baŋ, nte maŋ taa jii la dookuwo la bii. Bari ali la daliiloo ɲiŋ ali i samba naŋ, aniŋ ali la seedoolu mennu ye a loŋ ko wolu le ko kuwo ɲiŋ maŋ taa kuu ke, ali la wo seedoolu fanaŋ, n lafita wolu la kumakaŋo ali wo fanaŋ bee samba naŋ. Janniŋ i be a fo la ko ɲiŋ waati kaariŋ, Ali la seedoolu la kumakaŋo, n lafita ali ye a bee sama naŋ, janniŋ i be a fo la ko ɲiŋ waati kaari. Ali ye ali la seedoolu la kumakaŋo samba. Kabiriŋ ali ye ali la seedoolu la kumakaŋolu samba, i ye ali la seedoolu la kumakaŋo jiibee ko, tooɲaa de, ɲinnu la ɲiŋ seedoolu ɲinnu, kuma koyoo le be i bulu. Bari saayiŋ, niŋ n sonta ɲinnu la ɲiŋ seedoolu diyaamuta. Niŋ n sonta ɲinnu la ɲiŋ seedoolu diyaamuta. Woto meŋ ye nte taa dookuwo la, wo maarii ɲiŋ, a be fo la a la palaasoo la le. Meŋ ye nte taa dookuwo la, niŋ n sonta ɲiŋ seedoolu mennu ye a loŋ ko i naata jaŋ, ɲinnu la ɲiŋ seedeyaaroo meŋ samba naŋ jaŋ, niŋ n sonta ɲiŋ seedoolu, niŋ n sonta ɲinnu diyaamuta. Meŋ ye nte taa dookuwo la, wo maarii ɲiŋ be fo la a la dookuwo la le. Anduŋ niŋ wo maarii ɲiŋ foota a la dookuwo la, a si ke noo, nte fanaŋ be fo la n na dookuwo la le. Meŋ ye nte taa dookuwo la, niŋ wo foota a la dookuwo la, a si ke noo nte fanaŋ be fo la n na dookuwo la le. Woto saayiŋ, n te soŋ na ɲiŋ seedoolu ye diyaamu. Buka ɲiŋ seedoolu ɲinnu niŋ i diyaamuta, a be manii la baake le. Saayiŋ n be muŋ feere la ke la saayiŋ ka a je ko ɲiŋ seedoolu kana diyaamu? Kundiŋ, kuu meseŋ, n be wo le jiibee la doroŋ, ɲiŋ seedoolu la karoo la, wo ɲiŋ moolu la karoo la, meŋ ye a tinna n se balaŋ noo puru ɲiŋ seedoolu kana diyaamu. Meŋ ye a loŋ ko n se balaŋ noo puru ɲiŋ seedoolu kana diyaamu. N na wo kundiŋo ɲiŋ soto, kabiriŋ i ye wo kundiŋo ɲiŋ soto saayiŋ, i balanta seedoolu ɲinnu puru i kana diyaamu. Kaatu ɲiŋ seedoolu, niŋ n balanta puru ɲiŋ seedoolu kana diyaamu, feere doo maŋ tara jee kotenke puru ɲiŋ seedoolu be diyaamu la ɲaameŋ. Woto meŋ keta, a be ke la kuu le ti meŋ ye a loŋ ko moolu te a loŋ na. Kaatu niŋ moolu ye a loŋ, meŋ ye nte taa dookuwo la, a be ke la a ye mali baa le ti. Meŋ keta niŋ moolu ye wo loŋ, meŋ ye nte taa dookuwo la, a be ke la a ye mali baa le ti. Anduŋ tooɲaa tooɲaa, meŋ ye n taa dookuwo la, puru wo fanaŋ ye malu, anduŋ a la maloo si ke nte faŋo ye dookuu tiɲaa ti, n be feeroo ke la le ka a je ko wo kana malu. Bari saayiŋ, fo ite meŋ ye a loŋ ko i ye a je, ite meŋ ye a loŋ ko i ko i ye ko ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne keta, bari i pareeta ka a tandi i la meŋ keta, i maŋ soŋ puru ite ye a loŋ meŋ keta, i maŋ soŋ puru moolu ye a tandi meŋ keta. Saayiŋ fo ite boyita le baŋ, i maŋ boyi? So ali ali kuŋo wulindi santo. Ka diyaamoo ɲiŋ sutandi, wo le ɲiŋ ti ko, n ko, ali ali kuŋo wulindi santo. I ɲabita ali kaŋo le kaŋ, i ye semboo le taa, i ye semboo le jayi ali kaŋ, i ko tooɲaa ɲiŋ maŋ ɲaŋ na fo la. I ye semboo le jayi ali kaŋ, i ko tooɲaa ɲiŋ maŋ ɲaŋ na fo la. Tooɲaa lem, i ye meŋ fo, there is no problem. Itolu lem moolu ti mennu ye a loŋ ko itolu le ka a decide. Itolu lem moolu ti mennu ye a loŋ ko itolu le ka a decide. They are the decision makers. Meŋ diyaata i ye, i ka wo le ke. Itolu lem moolu ti mennu ye a loŋ ko itolu le ka a interpret. Niŋ a diyaata i ye, i be a laa la ɲaa wo ɲaama, i be a laa la wo le ɲaama. Woto i ye a laa ɲaameŋ doroŋ, ali m bee ye a muta wo ɲaama. I ye a laa ɲaameŋ, ali m bee ye a muta wo ɲaama. Bari kuma kiliŋ doroŋ, n lafita wo le ye koyi. N lafita moo bee ye wo loŋ, wo le ɲiŋ ti ko, ali ali la seedeyaaraŋolu samba naŋ. Janniŋ n be jii la, n lafita ka ali la seede kayitoolu bee jiibee. N na ali la seede kayitoolu bee jiibee le, kabiriŋ n na ali la seede kayitoolu bee jiibee, n na a je ko, ɲiŋ la ɲiŋ seedeyaaraŋ kayitoo ɲiŋ, niŋ n sonta ɲiŋ meŋ be ɲiŋ seedeyaaraŋ kayitoo bala, niŋ n sonta a fota jaŋ, feŋ te keeriŋ meŋ si a baayi noo, i lafita meŋ na. Niŋ n sonta ɲiŋ la ɲiŋ seede kumoo ɲiŋ, bankoo moolu ye wo moyi, meŋ be ɲiŋ la ɲiŋ seede kayitoo bala, n sonta a moyita jaŋ, woto a loŋ ko meŋ ye nte taa dookuwo la, a be fo la dookuwo la le, anduŋ niŋ wo fota dookuwo la, nte fanaŋ be fo la dookuwo la le. Meŋ ye n taa dookuwo la, niŋ wo fota dookuwo la, nte fanaŋ a si ke noo n be fo la n na dookuwo la le. Woto meŋ ye n taa dookuwo la, nte soŋ na wo ye fo dookuwo la. Bayiri n faŋo ɲaa ye a je le, n ɲaa ye meŋ je, niŋ wo fota jaŋ, wo be fo la a la dookuwo la le. Woto nte soŋ na, n lafita Gambiyankoo bee ye ɲiŋ loŋ. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. N lafita Gambiyankoo bee ye ɲiŋ loŋ, ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Karte fayoo maŋ taa kuu, karte fayoo maŋ seneyaa, karte fayoo ɲiŋ a maŋ seneyaa. Niŋ i ye a je n ko a maŋ seneyaa, daliila jamaa le be jee. Daliiloo meŋ ye a loŋ ko i maŋ soŋ, i ye feeroolu siti puru wo daliiloolu ɲinnu kana fo. Bari wallahi, ɲiŋ daliiloolu ɲinnu m be i kiliŋ kiliŋ fo la ali ye, m be i kiliŋ kiliŋ fo la ali ye, daliiloolu ɲinnu niŋ a waatoo siita. I la feeroolu, m be wolu le bo la ali la ɲoo kono, episode by episode. I la feeroolu ɲinnu. M be i la feeroolu bondi la ali ye ɲoo kono, m be i la jamfaalu bondi la ali ye ɲoo kono, ali ye a je. Bayiri karata fayi maŋ daŋ waati kiliŋ na. Ite banku diŋo, ite banku diŋo, i ye i la bankoo kanu, i lafita tooɲaa sabati i la bankoo kaŋ. Ite banku diŋo. I ko tooɲaa ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko i lafita a sabati bankoo kaŋ. I ko tooɲaa te sabati la. I ko baadiŋyaa le be sabati la bankoo kaŋ. Itolu ko baadiŋyaa dammaa. Bari tooɲaa, i ye i koo dii wo la. Itolu ko palaasoo dammaa, i ye i koo dii tooɲaa la. Bari i ko i la palaasoo, i ye i koo dii tooɲaa la. I la palaasoo ɲiŋ, a ye itolu kuŋo le nafaa, bari a maŋ bankoo moolu nafaa. I la palaasoo ɲiŋ, a ye itolu kuŋo le nafaa, a maŋ bankoo moolu nafaa, bari itolu ko n na palaasoo. M be daŋ na jaŋ ne. Ɲiŋ ne mu episode 2 ti. Episode 2 of The Untold Story. M be ɲiŋ kiliŋ kiliŋ bondi la ali ye ɲoo kono le. Hakkilimaalu, n ka diyaamu wolu le ye, n na kumoo ali a lamoyi. Niŋ m be a fo la, n ka a fo aniŋ n na hakkiloo daŋo le to. Ite meŋ be a lamoyi la, alhamdulillah, i si kuwo ɲiŋ miira, i si kuwo ɲiŋ laa a la, meŋ ye a loŋ ko ite feekoo, wo le mu the best way ti. Bari ntolu kundiŋo feekoo, n ɲanta ka a fo teŋ ne, n ɲanta ka a fo teŋ ne. Anduŋ m be a fo la wo le ɲaama. N ka a fo ɲaameŋ, n na kumakaŋolu ɲinnu n ka hakkiloo tu i to baake. Niŋ i ye a je n ka hakkiloo tu i to baake, bayiri banku le mu banku meŋ ye a loŋ ko tooɲaa sabatilaalu, mennu ɲanta ka tooɲaa sabati, i maŋ paree puru ka tooɲaa sabatindi. Woto niŋ i be diyaamu la wo bankoo fanaŋ kaŋ, hakkili tuu baa. M be meŋ fo la doroŋ kumoo daŋo to, wo le mu ɲiŋ ti ko, ali ali kuŋo wulindi santo. Ali la kartoo, ali ye a fayi le, anduŋ ali lafita meŋ ye ke mansa ti. Ali lafita meŋ ye ke mansa ti, ali la ŋaniyoo mu meŋ ti, Ala be londiŋ wo la le. Ali ye kartoo dii meŋ na, niŋ tooɲaa be sabatiriŋ, wo le mu moo ti meŋ ye a loŋ ko wo le ɲanta ka bankoo samba ɲaato. Woto niŋ moo wo moo ye a faŋ forcé, a ko ate le be ke la ali la mansa ti, ali sii ali ye a jiibee. Ali sii ali ye a jiibee, ali ye a kuwo tu Ala bulu. Azza wa jal, mansa baa, mansa kallankee. M be kumakaŋo daŋ na jaŋ ne. Ali maa tooɲaa sabati la. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa taala wa barakatuh. Ali abaraka.